Caniam se súlar inne nó bud a beh grins tú. Fiú héis crosas bhí me leit le gairid. In sean. Níl an crán sin ag gimocht. Fágaí an crán nó déanaí deanamh an teach. Bud muid líine mach náit cíns. Mar átain? Oh, well, snad tomit má leit fanóna. Tá a hachan sich héiti mar go binna tá wet. Ha? An text. Cheated the calfadú da. An text go am réir fao fachta amach wet. Your hermish a text to be hugged it here. Han crán son ag gimocht. Well, fecha muid faoi sin. And you coving no me skriú. Mar gofyn hen, spag rwyd y cynta. Just a contradulum. What you been seo? Councillor Butcher. Níl samtí. Tá sé sin began ín extreme nach hol. Na raibh tú héin go raibh si déanamh rudí aiste hala tomol? Sarah? A card! That man card and show what you like. Níl mis gáil Harú doras sin gamba forsáil leis na stóma. Ar a chatí na stop hasach déart. A ní ag man seo. Tá me cinse dé. Bhí an fisachan in na gárdaí. Ní gadaí mórsa. Alzheimer's a thora. Agus? Agus, tá sé hárá mu líchoid. Agus tá hebú tú ceart fin ggóir. Sis far de héine. Sé,